Tinan barak ona Diresaun Nasionál Transporte Terrestre Munisípiu Viqueque la iha edifísiu rasik, maske hatama reseitas boot ba Estadu. Diretór Diresaun Nasionál Transporte Terrestre Munisípiu Viqueque hateten, kada fulan Diresaun Nasionál Transporte no Terrestre hatama reseita ho montante boot ba Estadu, maibé durante ne'e diresaun ne'e uza edifísiu Obras Públikas Munisípiu Viqueque nian hodi halo servisu tanba edifísiu rasik seidauk iha. Iha vizita surpreza husi ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi Komisaun Funsaun Públika, Komisaun Antikorrupsaun, Inspetór Jerál Estadu no Patrimóniu Estadu ne'e, Diretór Diresaun Nasionál Transporte Terrestre Munisípiu Viqueque hato'o problema sira-ne'e ba ekipa konjunta hodi buka solusaun, tanba diresaun ne'e mós iha de'it funsionáriu permanente na'in-rua. Ne'ebé ha'u hanoin, ministériu ida-ne'e ou diresaun ida-ne'e, oinsá para ba oin ita atu halo oinsá para pelumenus rekursu ne'e ita tau oinsá para pelumenus asegura katak atendimentu públiku ne'e bele la'o di'ak. Tanba ne'e mesak kazuais de'it funsionáriu ha'u mesak. I ha'u mós hanesan funsionáriu destakadu. Entaun, situasaun ba oin ne'e, situasaun mak ida-ne'e, hakarak lakohi, presiza tau atensaun tanba buat kazuais ne'e ita garantia la iha. I polítika, governu ida sa'e, prontu ida sa'e, hatama, mas ha'u hanoin situasaun ida be diresaun ida boot hanesan ne'e ne'e, pelumenus ita iha nia garantia. E klaramente ami presiza tanba diresaun ida-ne'e, diresaun boot i Ministériu Transporte i Komunikasoens, maibé Diresaun Munisipál Transporte i Komunikasaun Munisípiu Viqueque presiza tebetebes. I agora daudaun ami hanesan uza hela edifísiu be Obras Públiku nian, Obras Públiku Munisipál. Maibé ami presiza maka komputadores, meza, buat sira-ne'e, mas agora atu komputadór ne'e mai, mas fatin espasu la iha. Agora ne'e ita atu muda sai buat sira-ne'e atu tau hanesan ne'e, ne'ebé ha'u hanoin, buat sira-ne'e mas ita presiza nafatin ba oin para ekipamentus, fasilidade sira-ne'e bele kompleta, bele oinsá para ita-nia atendimentu ba kliente ne'e la'o di'ak. Hatán ba preokupasaun Diresaun Nasionál Transporte Terrestre Munisípiu Viqueque nian kona-ba la iha edifísiu rasik, Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque hateten, la iha konkordánsia entre nia parte ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre Munisípiu Viqueque, nune'e seidauk iha desizaun finál kona-ba rai atu konstrui edifísiu foun. Ita fó rai ne'ebé mak espasu nataton ba edifísiu ne'e, maibé nia husu fatin ida mai pakote boot ida ke halo ami mós dehan katak atu harii asembleia ba munisipál itu mós ami fatuk moras ona. Agora nia hakarak husu boot liu ida-ne'e, entaun ne'e problema uitoan. Tan ne'e maka ami husu para parte hira-ne'e bele kolabora halo didi'ak. Tanba ida-ne'e ami rekoñese katak DNTT ne'e hanesan fontes ba reseitas be ba nasionál, no mós be munisípiu hotu. Tan ne'e maka husu parte sira bele kolabora ho ami halo didi'ak. Iha tinan 2023, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre Munisípiu Viqueque hatama reseitas hamutuk 72.000, tinan 2024, DNTT Munisípiu Viqueque hatama reseita 96.000, no iha fulan Janeiru to'o Fevereiru tinan 2025, hatama reseitas 23.000. Dilma Suzeti, GMN.